Μπορείτε ή βόμβα του Σουβάρου. Меморандум за разбирателство за развитието на железопътната връзка София-Скопие между Република България и Република Северна Македония. Подписват от българска страна господин Николай Събев, министър на транспорта и съобщенията. От страна на Република Северна Македония, господин Благой Бучарски, министър на транспорта и съобщенията. Меморандум за разбирателство между Изпълнителна агенция за насърчаване на малките и средни предприятия и Агенцията за насърчаване на предприемачеството на Република Северна Македония. Подписват от българска страна господин Даниел Лорет, министър на иновациите и растежа. От страна на Република Северна Македония господин Крешен Пъхтеши, министър на икономиката.
искам да поздравя министрите и гостите от Република Северна Македония, както и министрите на Република България за много добре свършената работа. Когато още на първата среща между двете правителства имаме вече три реално подписани меморандума по много ключови и важни въпроси. По въпросите на земеделието, по въпросите на малките и средните предприятия и по въпросите на развитието на жп връзката София-Скопие. Това е примера за новия подход, който ние даваме с нова енергия и реални резултати. Още по-впечатляващо беше и доклада на останалите министри, които всеки един от тях представи поне 10 реални задачи, които се поставят с общ секретариат между различните групи и с много къси срокове за изпълнение. Радвам се да кажа, че следващата среща в тези работни групи е само след една седмица. И това ще бъде нивото на динамика, което се очаква от работните групи. Също искам да отбележа, че и историческата група набелязва, че ще има в следващите 4 месеца поне 3 срещи и много интензивна работа по между срещите и караха и те много оптимистичен и прогресивен поглед към общата им задача. Така че, поглеждайки това, което днес видяхме, се вижда огромната синергия и огромни предимства, ако имаме добросъседство. Реално, тези меморандуми имат един основен крайен резултат. И това е икономическото развитие на целия регион. Икономическо развитие, което и гражданите на Северна Македония, и гражданите на България ще усетят с измерими подобрения на стандарта на живот. Ето защо добросъседството сега ще бъде сложено наистина на един пиедестал, което около него ние трябва да работим. И неща, като, които са били забравени буквално в последните години, ще бъдат обновени. Транспортната инфраструктурна комисия и група сподели, че дори коридор номер 8 е излязъл европейските коридори. А реално, след днешната дискусия, както виждате, меморандума с жп линията го връща обратно на карта. Имаме много време да набаксаме, но с този устрем и с тази енергия, аз се надявам, че това време ще бъде набаксано бързо. Искам да благодаря на моя приятел Димитър, който даде абсолютно цялата си енергия и той да организира работеща група с всички министри и заедно сме устремени за тези общи резултати. Благодаря. Благодаря. Благодарам. Почитувани представници на медиумите, почитувани граждани на България и Северна Македония, най-броен сакът да се заблагодарам на гостоприемството от страна на премиерът Петков и на министрите на Българската влада. Сега да се заблагодарам и на министрите, представници на македонската влада, кои ще се денес тук на седбата. Како ще изсъкна и премиерът Петков, навистина ясно задоволен от денешните състанци. Имахме пленарна седба, меѓутоа уште поважно е што самите министри работеа во работни групи, кои што работеа на конкретни проекти, односно на конкретни идеи кои што треба да се развиваат во идниот период. Првата група, односно групата за во економската област, особено во делот на енергетиката, во делот на трговијата, инвестициите, туризмот и во земјоделието, веќе има направено свој план на активности кои што ќе треба да се развиваат во наредните месеци. Истото се однесува и на министрите од групата на областите задолжени за култура и за образование, каде што исто така имаме конкретни проекти кои што ќе значат многу за соработката помеѓу високообразовните институции од двете држави, поспоставување на пракса на научни конференции, тоа особено во делот на природните науки, каде што ќе може да се напредува техничкото и знаењето во другите природни науки, што многу влијае на развојот и на економијата и на индустријата. Потоа во делот на евроинтеграциите, бидејќи Република Бугарија веќе 15 години е член на Европската Унија, постојат голем број на искуства кои што можат да бидат применети од наша страна.
како и во областа на другите групи кои што денес работат. Добро е што веќе има и план за неделно среќавање на секторските експерти. Меѓутоа, уште поважно е што веќе на првите средби ќе бидат вклучени и представници на институциите, односно на стопанските комори, на образовните институции, на културните установи, како што беше и основната идеја, и без конкретна соработка во реалниот сектор, да можат сите од компании до образовни институции да ги видат бенефитите од соработка помеѓу две соседни држави. На самиот крај, би сакал исто така да се заблагодарам и на историската комисија која што исто така присутува со своите 20 председатели тука и кои што исто така кажаа дека ќе ги интензивираат своите работи во насока на исто така одржување на делот во делот на историската комисија. Колеги, имате възможност за въпроси. Първо, като домакини от българската страна, Ирана Веселинова, Вестник Труд. Благодаря. Господин Петков, господин премиер, на какво разчитате да се подобри диалога по време на заседанията на така наречената съвместна историческа комисия между България и Северна Македония? И моля, кажете ясно, минава ли това през персонални промени в нея по отношение на български учени, които в момента участват? Благодаря. Благодаря. Днес, когато всяка една от другите представи резултатите, които трябва да направят и задачите, които си поставят, историческата комисия, ние двамата си Димитър отбелязахме друго ниво на ентузиазъм за работа и определяне на нов режим на работа. Това, че имаме три официални срещи в следващите 4 месеца, плюс много интензивна работа помежду тези срещи, дава един друг ритъм на работата, която трябва да се свърши. Това, което днес установихме, че за да се свършва работа, хората трябва да си говорят. Трябва да се виждат, да си поставят общи цели и да се слага обща конструктивна рамка. Това, което също бих заявил, е, че така, професорите и от двете страни показаха, че са готови на този нов полъх на допълнителна енергия да се превърне в конструктивен тон и конструктивни разговори, така че в този момент ние няма да правим кадрови промени, но което се зарадва и което видях, е, че когато тази група е и историческата комисия една от пет, общият тон на разговора е само в посока конструктивен диалог и постигане на реални резултати. Благодаря. Назим Рашидил Алсад. Добре, нека тогава Яна Йосифова. Да, Яна Йосифова, канал 5 телевизия. Добър ден и ви благодаря. До премиера Ковачев, че ми ви това всеки господин Петков може да отговори. Во Скопје пред една недела Македонија направи гест на добра воля со нотата до Обединетите нации за краткото име. Дали има ваков потек во знак на добра воља ево од бугарска страна по денешната средба? Дали може би се отворија политички прашања на некој пакет од 5+1 и што ќе се смета како критериум за успех од заедничките комисии за Бугарија да дозволи почеток на преговорите на Македонија со Европската унија? Ви благодарам за прашањето. Прво, на средбата која што се подржа во Скопје пред 7 дена, таму отворивме еден нов процес на не само на диалог, туку и на работа помеѓу двете влади и помеѓу двете држави практично. Бидејќи како што гледате, работните групи се формирани и водени од министрите, што ја покажува политичката воља и политичката вклученост да овој процес се води напред. Меѓутоа, ќе бидат вклучени, како што веќе кажав во самото обраќање, и оние кои што се од реалниот сектор, а тоа значи и стопанските комори, и образовни институции, така натаму. Со ова ние сакаме да предвидиме еден процес, со кој што ќе покажеме дека две соседни земји
можат секогаш да додадат вредност како за државите општо, така и за сите граѓани кои што живеат во нив. Во однос на политичките прашања, ние со господинот Петков разговаравме и во Софија за политичките прашања, разговаравме и тука за политичките прашања, меѓутоа доминантно се разговараше во однос на овие теми кои што ги опаѓаат работните групи, кои што ги денес покажавме низ практична работа и кои што ќе треба да ги дадат резултатите. Вие прашате и кои ќе бидат критериумите. Еден критериум, например, ако сме кажале дека ќе има авионска линија помеѓу Скопје и Софија, критериум за успешност е доколку веќе едната недела имаме оператори од туристички оператори од Софија да дојдат во Скопје или обратно, каде што ќе разговараат за најекономски одржливата авионска линија која што би се воспоставила и која што би почнала со комерцијални летови од 1 март. Тоа е критериум за успешност. Истото се однесува и на другите, например, во инфраструктурата, критериум за успешност доколку во 2023 година 13 км пат од до граничниот премин Клепало се направи и имаме отворен граничен премин. Тоа е исто така критериум за успешност. Во однос на политичките прашања, критериум за успешност е доколку успееме низ разговор на сите овие комисии, нормално низ еден политички диалог помеѓу владите и помеѓу другите чинители според уредувањата на државите да постигнеме договор и во догледен период да имаме прва меѓувладина конференција за Република Северна Македонија со Европската унија. Значи тоа е динамиката. Јас ве оставил процесите да течат, да работиме, да разговараме помеѓу себе, да ја вратиме до вербата и да ја градиме до вербата и да одиме секогаш чекор напред. Заедно. Тонја Димитрова, БНР. Въпрос ми е към двамата премиери, господин Ковачевски и господин Петков. Вие описахте част от критериите за успех. Означава ли и гарантиране на конституционни права на българите в Северна Македония? Ще се счита ли това също за критерии? И как изпълнението на протокола 4+1 ще върви паралелно с работата на работните групи? Обсъждали се предполагането в София, вашите отговори на тези искания? Ви благодарам на прашањето. Во однос на Конституцијата, тоа беше вашето прво прашање. Јас тука би ви одговорил дека согласно различни држави имаат различни типови на уредување. Постојат држави како што е Република Северна Македонија, каде што индивидуалните права се остваруваат колективно. Нашиот устав, во нашиот устав покрај македонскиот народ има и албански народ и другите кои што ги сочинуваат, другите заедници кои што се дел од уставот и нормално доколку и други граѓани на државата кои што се само определуваат на друг начин и тие можат да побараат нормално да бидат дел од уставот на Република Северна Македонија. Тоа е нормално процес, кој што процес поминува низ уставните измени, кој што има повеќе чекори и во кој што се случени повеќе институции. И доколку тоа се случи, а нормално дека такво нешто се случува на патот на една држава кон Европската унија, бидејќи тогаш се отвара уставот со цел да и други адаптираат кон уставот се направат, тогаш и стои процес, сигурно дека ќе бидат и отпатени тие прашања во основа на барањата на граѓаните. Во однос на другите отворени прашања кои што постојат помеѓу Република Северна Македонија и Република Бугарија, нормално ќе се дека се разговара. Ние имаме Министерство за надворешни работи кои што се во пол капацитет и кои што разговараат и кои што кога ќе имаат резултати кои што ќе можат да се споделат со јавноста и нормално со владите на двете држави и со другите институции, секако дека ние за тоа ќе информираме. Благодаря. Този отговор беше много изчерпателен. Аз искам да благодаря на премиера Ковачевски, че толкова ясно отразява ситуацията във връзка с правата на българите в Северна Македония. И едновременно с това да кажа, че наистина Министерството на външните работи ще работят в паралел, докато стават ясни резултати като авиолини, нови пътища, нови КПП-та, икономически сътрудничества, образованието, обща работа, общ календар, едновременно паралелно да работят и политически
всичките въпроси, така че ритъма, който ще организираме, да бъде също толкова динамичен там. Хубавото е, че днес поставихме рамката за тази обща работа, поставихме и детайлния календар, как всяка една от групите се срещат. Разбира се и факта, че историческата комисия толкова често се среща, това ще даде и надяваме се бързи резултати в политическите ни задачи. И сега вече Назим решили. Благодаря. Господине премиере, за господин Петкова прашање. Овие договори и се што вие спомнавте треба време да се реализира, но дали е можно кризи, геополитички кризи, како што е тоа со Украина и тука е топ темата оваа криза, може да влие да успора, да е успора ова динамика што, за која што вие зборувате, а решавањето на оваа криза би значило дека нема повеќе отворени кризи во регионот и нема можности за било какви влијанија. Благодарам. Аз мисля, че всеки човек в нашата позиция, приемайки работата за министър-председател на неговата страна, знае, че всеки ден ще има някакви кризи за решаването. Ние сме тук, защото не се страхуваме от кризи и защото вярваме, че можем да ги решаваме. Това, че в момента има доста, наистина доста сериозни въпроси. И COVID-19, и напрежението между НАТО и Русия, и високите цени на тока и на газа. Това са все факти. Но когато в тази трудна обстановка се види ден като днешен, където има реален прогрес по една от темите, които е било криза доскоро, но вече е работен процес с конструктивна посока, човек се чувства, че има защо да става сутрин и да върши тази работа, която да върши. Благодаря. Колеги, следва семейна снимка на двете делегации до другия пост. Да, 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 да